Des mots que vous devez savoir avant même de vous adresser à votre banquier. Bonjour à tous, aujourd'hui j'aimerais demander à Sarah si elle peut nous donner plus de vocabulaire pour s'adresser à son banquier. Est-ce que Sarah tu es là? Ouais Sylvain, je suis là, Manishma. Beseder Gamour Mashlomer. Beseder. Alors, c'est un Yesh lecha ba'aya gdola. Tu as un gros problème. Et bank זה דבר מאוד מאוד קשה בישראל. כל העולים, כל הזמן מבקשים מאיתנו עזרה. Beaucoup d'olim nous demandent de l'aide dans ce domaine. והיום אני רוצה לעזור לך. Aujourd'hui, je veux t'aider et je veux vous aider vous aussi chez vous. Alors, comment on va procéder? היום אנחנו נעשה תרגיל חדש. שימו לב. Aujourd'hui, on va faire un nouvel exercice un petit peu difficile, mais j'ai confiance en toi, Sylvain, et j'ai confiance en vous. בחלק הראשון, dans la première partie, אנחנו נלמד מילים חשובות. מילים שאתם חייבים להכיר לפני שאתם מתחילים לדבר עם הבנקאי. Des mots que vous devez savoir avant même de vous adresser à votre banquier. בחלק השני, אנחנו נשמע podcast בעברית. Dans la deuxième partie, on va entendre un podcast en hébreu. Alors, c'est un podcast de l'Ulpan Integralia. אתם תראו שהעברית לא מאוד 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 קשה. l'hébreu n'est pas très très compliqué. ובפודקאסט הזה יש שיחה. Dans ce podcast, il y a une conversation בין מישהו כמו סילבן, מישהי, entre quelqu'un comme Sylvain. Dans les podcasts, vous verrez, c'est une jeune femme. Et sa banquière. Et cette jeune femme doit faire des choses tout à fait normales à la banque, mais des choses souvent qui sont difficiles pour les Olim Khadashim, et on va essayer de comprendre ensemble cette conversation et d'apprendre les mots clés. Ata mukhan, Sylvain? Ani mukhan. Ok. Matrilim le'at le'at, on commence doucement avec le otsar milim, le vocabulaire. Ok? C'est pas difficile, on y va. Je vais te lire le mot, si tu connais la traduction, tu me la dis, sinon je te la donne. Ok? Alors, Mila Rishona, snif. C'est une agence. C'est une agence ou c'est une branche, c'est votre agence de votre banque. Ok. Limshor kesef. Retirer des espèces. Enfin, retirer de l'argent. Retirer de l'argent. Ouais. Exactement, retirer de l'argent. Ouais. Mais où l'est? Alors, Kaspomat. Kaspomat, c'est un point de retrait. Un distributeur. Un distributeur de billets, voilà, exactement. En Israël, c'est toujours écrit Kaspomat au ATM en anglais. C'est là qu'on peut limshor kesef. C'est là qu'on peut retirer l'argent. Alors, on continue. Itra. Mazé Itra, pour ceux qui ont leur application, l'application de leur banque sur leur téléphone, je vous conseille, c'est très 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 bien d'apprendre à s'en servir en hébreu. Itra, c'est le solde sur votre compte. Ok. Ah ouais. Bah, qu'est-ce qui reste actuellement sur votre compte? Le Itra. Itra. Ok. Alors, Teuda, obligé d'avoir ça. Ouais. Teuda Meza'a, c'est la pièce d'identité. C'est la pièce d'identité. יכול להיות תעודת זהות, יכול להיות דרכון, une תעודת זהות, un passeport. תעודה מזהה, זה הדבר הראשון שמבקשים מכם בבנק. C'est la première chose qu'on vous demande à la banque. העברה בנקאית, Sylvain. Un virement bancaire. Un virement bancaire. להעביר כסף, transférer de l'argent. העברה בנקאית, un transfert d'argent. Ok. Alors ça, c'est une contraction, Sylvain, donc il ne faut pas avoir peur, mais ce sera toujours écrit comme ça. Sur les documents, sur l'application, sur Internet. C'est l'abréviation de Over Vachav. Alors, qu'est-ce que c'est Over Vachav en hébreu? D'ailleurs, votre banquière, elle vous dira toujours, votre banquier Over Vachav. Ouais. C'est le compte courant. Vous ouvrez l'application et que vous voulez voir ce qui se passe sur votre compte courant, les mouvements, vous devez cliquer sur l'onglet Over Vachav et ce sera toujours écrit comme ça, de manière contractée. D'accord. Ah bah tu vois. Sroum. Mazé Sroum. Sroum, pardon, je sais pas. Sroum, c'est le montant. Ah, c'est le montant. Toi, tu dis à ta banquière, Ani rotse la'asot ha'avara bankaït. Je veux faire un transfert d'argent. Ouais. Eize Sroum. Quel montant? Quel montant? מעולה. עכשיו, אנחנו מכירים את האוצר מילים, on connaît le vocabulaire important. Ouais. אוקיי? אתה צריך את המילים האלה כדי להבין את הפודקאסט, כדי להבין את השיחה. Tu as besoin de ces mots pour comprendre la conversation qu'on va écouter maintenant. Comment ça va se passer? On va lancer le podcast et on va s'arrêter toutes les 10-15 secondes et tu auras une question à laquelle tu dois répondre sur ce que tu viens d'entendre. Comme ça, on va s'assurer que tu as compris ce que tu as entendu et vous aussi, chez vous, essayez de comprendre la conversation. Elle reprend tous les mots que l'on vient d'apprendre ensemble. C'est parti. מדברת מתנאל. הגעתי לבנק לאומי, סניף רוטשילד? כן. איך אני יכולה לעזור? אוקיי. אני רוצה לעשות
העברה בנקאית ולמשוך כסף. מתי אני יכולה? Ok. עכשיו אנחנו רואים את השאלה. Regardons la question. Alors, je te la lis, Sylvain, et toi tu essayes de répondre. מה מתנאל, קוראים לה מתנאל, לבחורה הזאת, מה מתנאל רוצה לעשות? Qu'est-ce qu'elle veut faire? מתנאל רוצה לעשות העברת בנקאית ולמשוך כסף. Donc elle veut... מעולה. Voilà, t'as vu ça? Elle veut faire un transfert d'argent, faire un virement, et elle veut tirer de l'argent. Voilà. מעולה. את יכולה להגיע כל יום מ-8 בבוקר עד 3. אלו שעות הפתיחה שלנו. אבל יש לך חשבון בנק אצלנו? כן, כבר הרבה שנים. מה שעות הפתיחה של הבנק? שעות הפתיחה זה מאוד חשוב, c'est un mot très important. Les horaires d'ouverture, les horaires auxquels la banque est ouverte. מה שעות הפתיחה של הבנק? אז מ8:30 עד 3. מ8:30 עד 3. C'est une banque sympa, hein, parce que normalement c'est מ8:30 עד 10. אוקיי. רוצה לעשות העברה בנקאית של סכום גדול? כי אם זה סכום קטן, את יכולה לעשות את זה באפליקציה. כן, בדרך כלל אני מעדיפה להשתמש באפליקציה. אבל עכשיו אני צריכה לעשות העברה בנקאית של סכום גדול מאוד. אני חייבת להגיע לסניף. למה אי אפשר להשתמש באפליקציה הפעם? Pourquoi on ne peut pas utiliser l'application de la banque cette fois-ci? בגלל הסכום של העברה היא מאוד גדול, ועם האפליקציה אי אפשר לעשות. יפה, בגלל שהיא רוצה להעביר סכום גדול של כסף, un montant important d'argent. C'est encore un nouveau mot qu'on a appris. כל הכבוד, סילבן. היום אתה מושלם. אוקיי, תכף מסיימים. On finit bientôt. אוקיי. très concentré, on continue. את רק צריכה להגיע עם תעודה מזהה, ולבדוק שיש לך מספיק יתרה בעובר ושב. בסדר גמור. ואני יכולה למשוך כסף? בשביל למשוך כסף, את יכולה ללכת לכל כספומט שלנו. את לא צריכה להגיע לסניף. אוקיי, יותר קשה. C'est plus dur parce qu'il y avait vraiment beaucoup de nouveaux mots. Alors, quelle est notre question? מה צריך לבדוק לפני שהיא באה לבנק? Qu'est-ce qu'elle doit vérifier avant d'aller à la banque? Donc, היא צריכה לבדוק קודם כל אם יש יתרה מספיקה. מספיק? אם יש יתרה, מספיק כדי לעשות על החשבון עבור ושוב, comment tu dis le compte bancaire? יפה, היא צריכה לבדוק את היתרה בעובר ושב. Elle doit vérifier le solde sur son compte courant. אם אין מספיק כסף, אי אפשר לעשות העברה בנקאית של סכום גדול. Elle pourra pas faire le virement. אוקיי, יפה מאוד. ועוד משהו, מה היא צריכה להביא איתה לבנק? היא צריכה להביא Qu'est-ce qu'elle doit amener? תעודה מזהה, donc la pièce d'identité. voilà. זהו, ולהגיע. אוקיי, סילבן, כל הכבוד. תודה. הקשבנו עכשיו לשיחה אמיתית. On a entendu une vraie conversation. Ah oui, c'était vraiment réel. אוקיי? בין מישהי שצריכה לעשות משהו בבנק, entre quelqu'un qui doit faire des opérations à la banque, ובנקאית. Et une bancaïte, elles n'ont parlé qu'en hébreu. elles השתמשו בכל המילים החדשות. elles ont utilisé tous les nouveaux mots, tous les mots clés de la banque, והבנת את הכל בדרך הכי מצוינת שיש. t'as tout compris et t'as été vraiment super. אני מזמינה אתכם. Je vous invite à réécouter ce podcast. Le lien va apparaître dans la description de l'émission et à vous entraîner à écouter de l'hébreu pour vous préparer à votre prochain rendez-vous à la banque. On se retrouve la semaine prochaine, Sylvain. Ciao. Avec plaisir. Ciao.